Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency Langhorjan pathu aklam along BJP rat chari asong pen Unity, Victory and Prosperity Rally amei kebipon along rat aphan kecho kejun avarsai kebipedet pen chenglok rat atum aphan kedam kevang aphan avarsai katora pen ajok ajo porphai throksi apor anta hem chedam longledet pen rat atum kehang joja. Rat atum pen lamthe pachini ateng ke pini lang ejoi kalisi analoi esan anta cholong vangvedet. Rat atum heloving heloving pen kevang atum sita non ajo porphai throksi apor anta kangchir kelang it pen chehang jo anpin. Kedamji aphan motor ajangthu anam anta kepipe rek ajok rat atum hum throkkep sose ahem konglong along sangphrong. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Amen ke Hemari Ingti. Oh, nanglitum konat pensi kevang? Nelitum dak Chinthong lo, Ingti Habe arong pen. Ingti Habe arong pen. Oh, kevang ke katora kavelo mane la gari atum abang aphan pi-et-edet amat hedi, non kedam apor kosto chetlo. Ladak pen nangkebei ta kalilo mate nangkebei. Ason hem gari dolo, ya dolo arong pen hum dolo pulo nangdunnoi pulo nangdun nangdun-etlo he jo. Anke non koithu abang ke hem chedam aphan ke gari avedetlo. Tangte non abang ke apor sitame do-olo. Oh, non bai throk sita plengpo. Ante pini nanglitum an cholong. An alam e than joklo to, vi chot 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 non lo. Heloving mati. Cholongle la. Oi, ave, avelo. Ang pipelo. Lang anta junonglelo. Lang anta pipelo. Avelo. Tangte non. Itum dam longledet athe mane poisa nangpipedet pusi dam longledetlo lasi nelitum bai throksi nerkep lo ningan dam longledetlo si jangthu ta nemena a pocket pensi jangthu ta kethai. Lasi ningan a poisa nangpipedetlo. Damdetlo nelitum abang ke poisa nangpedet mete ke dam thekthelo. Ante nanglitum aphan padap kevang ahut kejangthu latum tong nangthai pi ma nang methang pocket pensi thai? Neli mena pocket pensi nelitum abang kethailo. Halatum abang nangchechak abang ke hadak nangpipo pusi lasi nelitum abang nangdunjui lahai. Lasi poisa nangpipe te lasi damdetlo, puya lo. An dolang kedamde, ko-an ahum dolang gari ya? Ahum abang ke hum throkkep, throksikep dolang. Kedam ke Amtereng, Boithalangso an do, kedam abang ke. Nangli abang ke? Neli abang ke Jarluk Langteng. Dak meeting nangdunlo, lapen gari atum ta mane bhara longlelang. Lasi nelitum dam thekthedetlo. Dodun kecholong ason nangpi ma kecho? Ave. Thangta ave? Thangta ave. Lang junlong? Lang junlongle nelitum. Ante karjulong ateng de, inut pen pharo isi atangka piji pusi arjulong ante nangli. Oh, ari. Maso pusi long ma? Pipe, lapen ok an, ok an piji pu. Ta pipe. Lang di pipe. Ok an piji pu. Oh, ok an piji pu nelitum hadak rok pen vang ai. Lasi. Lasi. Mena atum ingkrang linglo nelitum aphan ke. Alam abang gari ta bhara ta pipe amatsi dam thek abang bidalo nelitum he. Tangte ma? Oh, dundelo, dundelo, dundelo. Oh, dundelo. Kangchirlo nelitum ke kethipo. Ho. Oh, pura ba perthe nangpachinghoi toilo ma ho nelitum aphan. Oh, ante nelitum aphan ke hedi, kopilo ai puji ke, hadak ok an khovaiji pulo bo. Gari reserve ta ko-an ma ta nelitum si piji pulo bo. Ante kopi pulo nelitum non ok an ta cholongle kangchir kalang ik, nelitum asomar don don nelitum non an hem chelelelang, kopi aron non te lake. Pada pen ta nelitum ke an cholongle kevang keprap mane nelitum sa junchot, hem pen sa nangjunchot, sa kereng nangjunchot pensi nelitum ke kevang. Anke ok an cholongle anta non ke apor ta do-olo, anpare nelitum aphan aduk nangkanghoilo. Kopi MDC lo ma lake. Kopi apotlo ma pa.